Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче премьера. Владислав Николаев ҫыравҫӑ хӑйӗн пьесине «Токолоры» ят панӑ. Кам-ши е мӗн-ши вӑл Чӑваш Ене Кубӑран килнӗ хӑнасем ҫакна тӳрех тавҫӑрса илчӗҫ. Кӑсӑклӑ ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗпчерӗ. Юлташ, друг, да здравствует дружба! Туслӑхран хакли нимӗн те ҫук. Ӑна тытса пӑхаймастӑн пулин те пӗлтерӗшӗ енӗпе вӑл ылтӑнран та хаклӑраххине нумайӑшӗ ӑнланать. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ҫырнӑ «Токолоры» хайлав сӑваплӑ туйӑма хакламаллине уҫҫӑн кӑтартса парать. Эпир калап тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнче пурӑнар, анчах та туслӑ пулсассӑн эпир пӗр-пӗрне кирек хӑҫан та пулӑшма кайма хатӗр. Эпир кирек мӗнле самантра та юлташсене, туссене пулӑшма хатӗр. Ҫакӑн ҫинчен спектакль. Вӑл ачасене килӗшессе шанас килет. Вӗсем ырӑпа йышӑнасса пӗлсе тӑрать. Мӗншӗн паян та питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ, питӗ хаваслӑ пулчӗҫ ачасем. Токолора – Кубӑри сӑваплӑ вӗҫен кайӑк. Вӑл ирӗклӗхе юратать. Токолора кайӑка Куба халӑхӗ хӑйӗн наци палли вырӑнне хурать. Пукане театрӗнче пулса курнӑ хӑнасем спектакле пысӑк хак пачӗҫ. Вӑл пӗчӗккисене ҫеҫ мар, аслисен кӑмӑлне те каяссине палӑртрӗҫ. Тавтапуҫ сире куракансене ҫакӑнта килнӗшӗн. Эпир чӑнах та питӗ вӑйлӑ пулӑм, театр куртӑмӑр. Вӑл ҫыхӑннӑ юрату ҫинче. Пӗрне-пӗри хисеплени япаласем ҫинче ҫавнашкалах пурнӑҫра мӗнле пӗрне-пӗри хисеплесе, юратса пурӑнса, ҫирӗп ҫемье туса, ҫемьере нумай-нумай хаваслӑ, пултаруллӑ, маттур, ӑслӑ ачасем ҫураласси пирки каласа парать. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ сире пурне те уяв ячӗпе! Куба делегацийӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан студентсемпе те тӗл пулчӗ. Раҫҫейри чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Херардо Пеньяльвер Порталь хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре 250 студент тӗрлӗ специальноҫе алла илме хатӗрленнине пӗлтерчӗ. Куба ҫамрӑкӗсене Чӑваш Енре те хапӑл. Тӗл пулура икӗ ен малашне тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Кӑҫалхи ҫул тепӗр паллӑ пулӑмпа асра юлӗ. 60 ҫул каялла икӗ ҫӗршыв пӗр-пӗринпе туслӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлнӑ. Кӑҫал Кубӑпа Раҫҫей туслӑхӗн пӗрлӗхӗ те ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ӑна йӗркеленӗренпе 55 ҫул ҫитет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.